Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla sebagaimana yang kita rancang jam 5:30 petang setiap hari Jumaat. Kita akan kaji hal-hal yang berkaitan dengan akidah. Yang pada petang ini insya-Allah kita akan membahas rukun iman terhadap malaikat. Bahagian yang kedua yaitu tentang hakikat jin. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, sebagaimana malaikat, jin juga adalah termasuk makhluk gaib. Malaikat wujud, tapi kita tak nampak. Sebagaimana jin juga wujud, tapi tidak kelihatan. Mereka sama-sama makhluk gaib. Beza dengan manusia. Manusia makhluk, istilahnya makhluk kasar yang boleh dilihat. Sedangkan makhluk malaikat dan jin, mereka tidak dapat dilihat. Kecuali apa yang telah diberitakan oleh khabar yang benar. Kita hanya boleh percaya yang berkaitan dengan malaikat dan jin bila ada dalil yang sahih. Apakah daripada Allah dalam Al-Quran atau tentang mereka yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadisnya yang sahih. Di antara penjelasan yang datang daripada Allah dan yang datang daripada Rasul, sangat banyak. Di dalam Al-Quran saja disebut oleh para ulama, disebut oleh para ulama dalam Al-Quran saja terdapat 40 ayat yang berkaitan dengan jin. 40 ayat. Terdapat di dalam 10 surah. Yang menceritakan tentang hakikat jin. Malah ada satu surah yang disebut dengan suratul jin. Oleh sebab itu, rosak iman seseorang apabila mereka tidak percaya adanya jin. Syaitan itu adalah jin, bukan malaikat.
Syaitan itu adalah jin. Sebagaimana firman Allah yang kita baca hari ini, hari Jumaat, ayat 50. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Usjudu li Adam fasajadu illa iblis. Kana minal jinni." Ustaz ulang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah telah berfirman, "Usjudu li Adam." Sujud kamu sekalian kepada Adam. Semua mereka sujud kecuali iblis. Lalu Allah yang menjelaskan, kana minal jinni, adalah iblis itu dari kalangan jin. Fafasaqa an amri rabbi, yang fasik, yang durhaka terhadap perintah Tuhannya. Sebabnya adalah termasuk ke dalam kepercayaan yang salah dan sesat bila ada yang mendakwa kononnya syaitan itu asalnya malaikat. Dan yang lebih menyedihkan lagi, kadang-kadang sesetengah ustaz mendakwa kononnya syaitan itu dari malaikat. Di mana mau diletakkan ayat 50 dari surat Al-Kahfi? Kana minal jinni. Adalah syaitan itu dari kalangan jin yang fasik dan durhaka terhadap perintah Tuhannya. Okey. Jadi atas dasar itu, dalam kesempatan pada petang ini, mari kita kaji. Apakah hakikat jin itu? Hakikat maknanya, apakah sebenarnya jin itu? Yang kadang-kadang dalam masyarakat disebut dengan hantu, yang disebut dengan jembalang, yang disebut dengan polong, yang disebut dengan toyol. Semuanya itu adalah makhluk jin. Baik. Di antara penjelasan yang datang dari Rasul sallallahu alaihi wasallam tentang hakikat dan sifat mereka adalah seperti berikut. Di sini Ustaz himpun ada 10 poin. InsyaAllah cukup masa untuk kita bahas pada petang ini tentang 10 jenis hakikat siapa itu jin. Yang pertama, makhluk jin berbeza dengan makhluk malaikat. Makhluk jin berbeza dengan makhluk malaikat. Walaupun sama-sama ghaib. Sebab Allah Subhanahu wa taala cipta malaikat daripada nur, yakni cahaya, sedangkan jin dicipta oleh Allah daripada nar, iaitu api. Asal kejadian itu saja dah beza. Sungguh banyak ayat-ayat Quran yang menyebut tentang hakikat ini. Antara lain firman Allah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Khalaqal insana min salsal kal fakhar wa khalaqal janna min marijim min nar. Dia mencipta manusia dari tanah kering seperti tembikar,
Dan dia, yakni Allah, mencipta jin dari nyala api. Ini sebagaimana jawaban jin itu sendiri ketika ditanya oleh Allah, mengapa kamu enggan sujud pada Adam? Allah ceritakan dalam Al-Quran jawaban jin. Apa kata jin? Memberi alasan mengapa dia tidak mau sujud pada Adam. Khalaqtani min nar. Engkau telah cipta aku dari api. Wa khalaqtahu min tin. Sedangkan engkau cipta Adam itu dari tanah. Lalu dia mengambil kesimpulan. Kejadian api itu kan menjulang tinggi. Sedangkan tanah ini pula rendah, yang dipijak-pijak. Mengapa yang tinggi mesti sujud kepada yang rendah? Kata ulama akidah, kesimpulan yang diambil oleh jin tersebut, oleh syaitan tersebut, yang terlalu membangga-banggakan tentang asal-usulnya. Kononnya dia daripada api, tabiat api itu tinggi. Sedangkan Adam dari tanah, dan tanah pula rendah. Malah selalu dipijak-pijak. Kadang-kadang sifat ini juga wujud pada manusia yang terlalu membanggakan. Oh, saya dari keturunan anu, saya dari keturunan anu. Bukan seperti awak. Manusia seperti itu ada sifat syaitan. Manusia seperti itu ada sifat syaitan. Sebab kemuliaan manusia bukan terletak pada asal-usul kejadian. Kemuliaan manusia terletak pada takwa. Sebagaimana firman Allah di dalam surat Al-Hujurat. Ayat yang ke-13. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kami jadikan manusia dari seorang lelaki dan seorang wanita, yaitu Adam dan Hawa. Dan kami jadikan mereka bersuku-suku dan berbangsa-bangsa agar mereka saling kenal mengenali. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang bertakwa. Takwa pembeza antara satu manusia dengan manusia lain dari sudut ketinggiannya di mata Tuhan. Okey. Sekarang kita dapat kesimpulan jin berbeza dengan manusia sebagaimana jin juga berbeza dengan malaikat. Walaupun mereka sama-sama dari makhluk gaib, jin dan malaikat, tapi malaikat dicipta daripada nur, sedangkan jin pula dicipta daripada nar atau api. Okey, satu. Yang kedua, mereka yakni makhluk jin dicipta oleh Allah sebelum manusia. Sebelum manusia. Sebab untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, bumi ini, tempat kita berada saat ini, sebelum dihuni oleh Adam dan Hawa, datuk dan nenek kita, diusir oleh Allah dari syurga, turun ke bumi. Bumi sudah ada penghuni. Dan penghuni bumi sebelum Adam diturunkan adalah dihuni oleh jin. Kita boleh lihat pada ayat 30 dari surat Al-Baqarah.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ingatlah ketika Allah berfirman kepada para malaikat, memberitahu bahwa Allah akan mencipta khalifahnya di atas muka bumi, yakni Adam. Apa jawab malaikat? Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima? Apakah engkau akan mencipta makhluk yang hidup di muka bumi ini yang kerjanya hanya membuat kerosakan dan pertumpahan darah? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kami yang senantiasa bertasbih memujimu. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Lalu Allah jawab, aku lebih tahu dari kamu, hei para malaikat. Nah, kata ulama tafsir, komen malaikat, apakah engkau akan mencipta untuk hidup di muka bumi makhluk yang hanya membuat kerosakan dan pertumpahan darah? Itu memberi isyarat bahwa bumi ini sudah dihuni oleh makhluk. Makhluk itu adalah makhluk jin. Makhluk itu adalah makhluk jin. Itu isyarat yang kita boleh dapat dari ayat 30 dari surat Al-Baqarah. Jadi urutannya, setelah Allah mencipta malaikat, itu lebih dulu. Baru Allah cipta jin, baru kemudian Allah cipta insan. Ini dikuatkan lagi oleh surat Al-Hijr ayat 26-27. Walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'im masnun wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Dan sesungguhnya kami telah mencipta manusia, yakni Adam, dari tanah liat yang kering, yang berasal dari lumpur hitam, yang diberi bentuk, dan kami telah mencipta jin sebelum Adam. Ini kita bila ingin bercakap tentang hakikat yang sebenar-benar jin itu apa, mesti ada dalil. Tak boleh pakai agak-agak. Sebab ini menyangkut masalah akidah, keyakinan. Macam mana yakin tapi tidak ada dalil? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketiga, makhluk jin punya keturunan sama seperti manusia. Beza dengan malaikat. Sebagaimana manusia kawin, jin juga kawin. Sebagaimana manusia punya zuriat anak cucu, jin juga kawin dan punya zuriat anak cucu. Malah mereka lebih ramai daripada manusia. Sebagaimana yang digambarkan oleh seorang ulama dari Mesir. Kalaulah bilangan gabungan daripada malaikat, jin dan manusia semuanya 100, maka 90 dari 100 itu adalah malaikat, berbaki tinggal 10. Dari 10 yang berbaki gabungan malaikat, gabungan jin dan manusia, 9-nya jin dan 1 manusia. Begitu gambarannya. Sangat banyaknya malaikat, dan yang kedua terbanyak adalah jin, dan yang ketiga terbanyak adalah manusia. Bukti bahwa
jin juga ada zuriat. Ini ayatnya. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'saliz zalimina badala. Patutkah kamu mengambil dia, yakni iblis itu, dan turunan-turunannya, ani wa zurriyatahu. Apakah patut kamu ambil iblis itu dan zuriat keturunan iblis itu sebagai pemimpin selain daripadaku, kata Allah. Sedang mereka adalah musuhmu. Ayat ini menyebut dengan jelas bahwa jin ada zuriat. Ayat yang sama sebagaimana kita sebutkan tadi. Ayat 50 surat Al-Kahfi. Hakikat yang keempat. Apalagi Pak Ustaz? Bila kita bercakap tentang jin. Mereka melihat manusia dan kita manusia tidak dapat melihat mereka. Betul, sebab mereka makhluk gaib. Mereka makhluk gaib. Namun demikian, jin ada persamaan dengan manusia. Nanti kita akan jelaskan. Yaitu penciptaan jin dan manusia. Tujuannya, matlamatnya, objektifnya sama dengan Allah mencipta manusia, yaitu agar beribadat pada Allah. Itu sebabnya rasul-rasul yang diutus oleh Allah dari kalangan manusia khasnya, mereka ditugaskan oleh Allah supaya membimbing selain manusia, juga membimbing jin. Sebab tidak ada rasul dari kalangan jin. Kita dah jelaskan minggu lalu. Rasul-rasul Allah terbagi dua. Rasul dengan makna utusan. Rasul dengan makna pesuruh. Masih ingat? Rasul-rasul Allah dari kalangan malaikat. Dan yang kedua, rasul-rasul Allah dari kalangan manusia. Bila ditanya apakah ada rasul-rasul Allah dari kalangan jin, jawabnya tidak ada. Oleh sebab itu, kalau selama ini kita hanya terbayang bila disebut rasul saja, mesti dari kalangan insan, salah. Rasul-rasul Allah kadang-kadang dari kalangan manusia, seperti Nuh, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Yes, itu dari kalangan insan. Tapi rasul-rasul Allah, pesuruh-pesuruh Allah juga ada dari kalangan malaikat. Mencabut nyawa manusia, bukan Allah sendiri yang cabut, tapi Allah utus malaikat-malaikatnya yang bernama Israel atau Malakul Maut, yang sangat ditakuti oleh manusia. Tugasnya mencabut nyawa. Bukan Allah Subhanahu Wa Taala sendiri yang pergi ke kuburan bila seseorang ditanam setelah mati. Tapi wakil Allah namanya Mukar wa Nakir. Bukan Allah yang catat amal baik dan buruk manusia, tapi malaikat yang bertugas Raqib dan Atid. Begitulah seterusnya. Semua itu bertugas sebagai utusan Allah. Nah, kalau manusia dan jin dicipta untuk beribadat pada Allah, dari mana dari mana jin itu mengetahui cara beribadat kepada Allah?
Jawabnya melalui pengajaran yang disampaikan oleh rasul-rasul dari kalangan insan. Itu sebabnya manusia, rasul dari kalangan manusia, khasnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang kita tahu, juga berdakwah untuk makhluk jin. Jin mendengar ayat-ayat Quran. Baik. Ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang jin ini melihat manusia, sedangkan manusia tidak melihat makhluk jin. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum. Sesungguhnya dia, yakni jin, wa qabiluhu, dan kabilah-kabilahnya, pengikut-pengikutnya melihat kamu, sedangkan kamu tidak melihat mereka. Apa sebab? Karena mereka makhluk gaib. Mereka boleh ganggu manusia suka-suka hati. Nanti kita akan jawab. Ada 2 pertanyaan nanti insya-Allah kita akan jawab. Pertanyaan yang ada kaitan dengan itu. Siapa itu qarin? Mereka melihat kita dan kita tak dapat melihat mereka. Yang kelima, hakikat jin. Mereka dibebankan taklif yang dipanggil dengan mukallaf. Mukallaf maknanya orang yang dibebankan dengan perintah atau larangan. Exactly. Sama dengan manusia mukallaf bila dah sampai umur baligh dan berfikiran waras, mereka mukallaf. Jin juga mukallaf, dibebankan dengan perintah Allah agar mereka laksanakan, juga dibebankan dengan larangan Allah supaya mereka jauhi. Sebab nasib mereka nanti pada hari kiamat sama dengan manusia. Ada yang masuk syurga dan ada yang masuk neraka. Mereka juga dibebankan agar beriman dan beribadat seperti manusia. Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang nasib manusia dan jin. Di akhirat nanti kebanyakan mereka dihumban ke dalam api neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Ini boleh kita lihat pada ayat 179 surat Al-A'raf. Walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal insi. Sesungguhnya kami akan lempar kebanyakan daripada jin dan manusia ke dalam jahannam, neraka jahannam. Allah sebut katsiran, majority dari kalangan manusia dan jin akan dihumban ke dalam neraka jahannam. Mengapa selain manusia, jin juga disiksa? Karena tugas mereka adalah sama. Sebagaimana ayat 56 surat Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat kepadaku. Mengapa tak mau beribadat? Wahai manusia, mengapa tidak mau beribadat? Wahai jin. Semua kita tahu, pada hari kiamat nanti tempat ada 2 saja. Tempat yang berbahagia, itu namanya syurga. Tempat untuk disiksa namanya neraka.
syurga dan neraka bukan hanya dimasuki oleh insan, tapi juga dimasuki oleh jin. Ingat selalu, segala keterangan berita yang datang dari Al-Quran wajib kita percaya. Tak boleh ragu. Ragu rosak akidah dan boleh membawa kepada kufur. Sebab Allah sebut awal-awal Quran lagi, "Dzalikal kitabu la raiba fi, hudal lil muttaqin." Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Di sinilah perlunya kita berdamping senantiasa dengan Al-Quran. Bukan makna berdamping sekedar dipeluk, dicium, diletakkan di atas kepala sebagai tanda hormat. Bukan itu maksudnya berpegang teguh dengan Quran. Walaupun Quran itu dibaca pun setiap hari, belum cukup lagi. Sebab Quran diturunkan bukan untuk hanya dibaca. Memang besar ganjarannya bila dibaca. Tapi ingat, matlamat Quran diturunkan adalah untuk dijadikan pedoman, panduan. Macam mana mau dijadikan panduan bila Quran ini dibaca tapi tidak faham? Na'udzubillahi min dzalik. Syaitan paling suka kalau kita baca Quran, walaupun pada asalnya dia larang, tapi kita tidak baca juga, syaitan akan kata, "No problem, bacalah. Asalkan kamu tak faham." Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala menyuruh, bila kita tidak baca Al-Quran, kita mesti mohon dulu kepada Allah perlindungan daripada syaitan yang direjam. Lihat ayat 98 dari surat An-Nahl. "Wa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonir rajim." Bila kamu akan membaca Al-Quran, awali bacaanmu dengan, "Aku berlindung kepada syaitan yang direjam. Aku berlindung kepada Allah dari syaitan yang direjam." Sebabnya satu analisa yang cantik dari Imam Ibnul Qayyim rahimahullah. Mengapa kita mesti baca "A'udzubillahi minasyaitonir rajim" lebih dahulu sebelum membaca Al-Quran? Khasnya pada permulaan. Kata Imam Ibnul Qayyim, kita mohon perlindungan kepada Allah. "A'udzubillah, aku mohon perlindungan kepadamu ya Allah, dari gangguan syaitan yang direjam, dari gangguan syaitan yang terkutuk." Kata beliau, Imam Ibnul Qayyim, mengapa minta perlindungan pada Allah dari gangguan syaitan? Ini jawabannya. Karena syaitan nampak manusia, manusia tidak nampak syaitan. Lalu manusia memohon perlindungan kepada Allah. Mengapa kepada Allah? Karena Allah nampak syaitan, syaitan tidak nampak Allah. Malah Allah Subhanahu wa taala boleh binasakan syaitan sekelip mata. Tapi syaitan tak boleh berbuat apa-apa terhadap Allah. Itu sebabnya mengapa kita minta protection, perlindungan daripada Allah. Jangan minta perlindungan pada bomo, pada dukun. Bomo juga manusia. Lemahnya akidah orang yang minta pertolongan pada bomo dari gangguan syaitan.
Syaitan nampak bomo, bomo tak nampak syaitan. Malah syaitan boleh tempeleng bomo suka-suka hati. Bomo tak boleh buat apa-apa sebab dia tak nampak syaitan. Lihat tu bodohnya manusia. Mengapa tidak minta pada Allah? Itu rahasianya mengapa a'udzubillah minasyaitanir rajim. Sebab dia ada kaitan. Syaitan nampak manusia, manusia tidak nampak syaitan. Oleh sebab itu manusia, khasnya orang-orang yang beriman, minta perlindungan kepada Allah. Sebab Allah nampak syaitan, nampak segala-galanya. Syaitan tidak nampak Allah. Yes, itu jawabannya. Yang keenam, jin terbagi dua. Sama dengan manusia. Sebagaimana manusia ada yang beriman, ada yang kafir, ada muslim, ada non-muslim. Jin juga macam itu. Ada jin yang taat, jin yang beriman. Ada jin yang durhaka, yang ketuanya iblis. Pengikut-pengikut iblis pula adalah syaitan. Jadi iblis tu ketua jin-jin kafir. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau ditanya apakah ada dalil Pak Ustaz tentang jin itu ada dua jenis? Ada? Ini ayatnya. Lengkap dalil-dalilnya. Sebab Islam agama dalil. Bukan ikut-ikutan. Bukan sekedar cakap guru. Itu sebabnya Nabi Muhammad menjamin, aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Lebih-lebih lagi menyangkut perkara akidah. Menyangkut perkara-perkara ghaib. Allah yang sebut. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Dan sesungguhnya di antara kami ada orang-orang yang taat, yaitu muslimun. Dan ada pula di antara kami, orang-orang yang menyimpang dari kebenaran, qasitun, yakni kafir. Itu sebabnya kita minta supaya Allah lindungi kita daripada waswas syaitan, yakni jin-jin yang jahat. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Daripada kejahatan waswas, syaitan yang datang dan pergi dengan cepat. Khannas itu adalah sifat bagi syaitan yang datang dengan cepat bila kita leka, lupa, dan dia lari dengan cepat bila kita ingat kepada Allah. Banyak berzikir kepada Allah. Okey. Yang ketujuh, mereka juga dihimpun di padang mahsyar setelah kiamat dan amalan mereka akan dihisab. Exactly macam manusia. Cuma manusia tak perlulah banyak ambil tahu tentang cara berhisapnya. Jin-jin. Prinsipnya sama. Malah menurut keyakinan kita, binatang juga akan dihisap oleh Allah.
tertera pada ayat yang terakhir dari surat Naba atau Amma Yatasaalun. Surah pertama juz 30. Sila lihat tafsir Al-Furqan juz yang ke-30 bahwa binatang juga akan dihisap. Cuma hisapnya manusia dengan binatang beza. Setelah binatang dihisap dan diberi balasan masing-masing, semua binatang akan dijadikan tanah balik dan tidak melibatkan masuk syurga dan neraka sebagaimana manusia dan jin. Itu bezanya. Itu sebabnya ketika binatang dihisap oleh Allah dan diberi balasan masing-masing, ada binatang yang suka mendera binatang lain, dihisap. Yang disaksikan oleh manusia. Lalu orang-orang kafir dari kalangan manusia berkata, "Ya laitani kuntu turaba." Setelah dihisap binatang-binatang tersebut, lalu dijadikan tanah balik, sama ada singa ke, beruang ke, buaya ke, orang-orang kafir melihat suasana itu berkata, "Oh Tuhan, alangkah baiknya jika Engkau jadikan kami tanah saja." Karena mereka takut dengan neraka yang menunggu. Mereka ketika itu bersedia, "Ya Allah, jadikanlah kami seperti beruang itu. Jadikanlah kami seperti harimau itu. Jadikanlah kami seperti buaya itu." Setelah Engkau hisap, Kau jadikan mereka tanah dan habis perkara. Kalau boleh, ya laitani. Ingat, dalam bahasa Arab, perkataan ya laita mengandung makna harapan yang tak akan mungkin kesampaian. Mengharap sesuatu yang mustahil akan tercapai. Itu dalam bahasa Arab laita. Seperti orang tua yang dah tak punya gigi, umur 80 tahun. Sebagai contoh, melihat anak muda mengokang tebu dengan giginya. Dalam pepatah Arab disebut, orang tua tersebut menginginkan masa mudanya datang balik walau hanya sehari. Ya laita syabab ya'udu yauman. Oh, masa mudaku, datanglah kamu kepadaku walau hanya sehari. Sekedar untuk makan tebu itu. Dia gunakan ya laita asyabab, yaitu mengharap sesuatu yang tak mungkin tercapai. Macam itulah harapan orang-orang kafir. Wa yaqulul kafir, berkatalah orang kafir ketika melihat binatang-binatang dihisap, ya laitani kuntu turaba. Oh Tuhan, alangkah baiknya saat ini Engkau jadikan aku tanah saja, seperti Engkau jadikan beruang itu, harimau itu, buaya itu. Allahu Akbar. Quran penuh dengan pengajaran-pengajaran semacam itu. Oleh sebab itu, sebelum menyesal, seperti penyesalan tersebut, pertingkatkanlah keimanan dan amal-amal saleh selagi hayat di kandung badan, sebelum mati. Sudah mati, tak ada gunanya lagi. Anak-anak dan harta yang banyak belum tentu dapat menolong kita. Sebab kita tak tahu bagaimana keadaan anak cucu setelah sepeninggalan kita. Allahu Akbar. Yang ketujuh,
Poin yang ketujuh, hakikat makhluk jin. Mereka juga akan dihimpun di padang mahsyar. Maaf, sudah selesai tadi. Dan ini tertera di dalam ayat khusus surat Al-An'am ayat 128. Wa yauma yahsyuruhum jami'a ya ma'syaral jinni qad istakthartum minal ins. Dan ingatlah di hari di waktu Allah menghimpunkan mereka semuanya. Dan Allah berfirman, "Hei golongan jin, hei syaitan-syaitan, sesungguhnya kamu banyak menyesatkan manusia." Apa pengajaran dari ayat ini? Memang kerja syaitan, memang ingin menyesatkan manusia. Ingat ayat 60 dari surat Yasin. Alam a'had ilaikum ya bani Adam, alla ta'budu syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Bukankah kami telah perintahkan, hei anak cucu Adam, agar kamu jangan ikut syaitan. Dan syaitan itu bagi kamu adalah musuh yang nyata-nyata. Allah dah ingatkan. Kita manusia dipanggil dengan panggilan, hei anak cucu Adam. Sebab semua kita berasal daripada Adam. Lalu siapa yang kita patut sembah dan patuhi? Sambungan ayatnya. Wa ani buduni. Tapi hendaklah kamu beribadat hanya padaku. Hendaklah kamu patuhi, turuti hanya kehendak aku, kata Allah. Hadza siratum mustaqim. Itulah dia jalan yang lurus. Saban hari minima 17 kali kita mohon pada Allah agar ditunjuki ke jalan yang lurus. Rupanya jalan lurus itu terletak sampai di mana kita mau taat pada Allah dan taat pada Rasul. Sampai di mana kita mau taat Al-Quran dan taat pada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan ta'assub dan fanatik dengan orang-orang tertentu. Apalagi orang tertentu tidak mengajar dan membawa kita kepada Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita berpindah kepada hakikat jin yang ke-8. Mereka diberi oleh Allah kekuatan yang luar biasa. Ada jin yang diberi oleh Allah kekuatan yang luar biasa. Seperti yang Allah bagi kepada Ifrit pada zaman Nabi Sulaiman, yang katanya boleh membawa istana Ratu Balqis dari Yaman ke Palestina dalam masa yang singkat. Padahal kerajaan Sabah yang kerajaan Sabah, minta maaf. Bismillah. Jarak antara kerajaan Sabah di Yaman dengan Palestina ribuan batu. Yang Ifrit kata, aku mampu membawa istana Ratu Bilqis itu sebelum engkau berangkat dari tempat duduk. Begitu cepat maknanya.
dan jin itu namanya ifrit. Sebenarnya dalam bahasa Arab, ifrit itu adalah jin yang bijak. Kita pula selalu sebut, kamu ni macam ifrit lah nak. Tak menggambarkan jahatnya anak itu. Nah. Ifrit, dia termasuk salah satu jin yang bijak, yang pandai. Namun demikian, seorang wali Allah yang menawarkan kepada Sulaiman untuk membawa istana Ratu Bilqis lebih cepat daripada ifrit, yaitu sekelip mata. Kau tutup matamu, wahai Sulaiman, kemudian kau buka, kau akan nampak istana Ratu Bilqis sampai di Palestina. Wali Allah yang bernama Balkha. Itu ada cerita tersendiri. Sebab wali-wali Allah diberi oleh Allah karamah yang kita sebut dengan keramat. Rupanya manusia lagi hebat daripada jin. Dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala perkara yang luar biasa yang dipanggil dengan karamah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini sebagaimana firman Allah di dalam surat An-Naml ayat 39. Qala ifritun minal jinni ana atika qabla an taquma min maqamik. Berkatalah ifrit, maknanya jin yang cerdik dari golongan jin, aku akan datang kepadamu dengan membawa singgasana itu kepadamu sebelum kamu berdiri dari tempat dudukmu. Kisah ini agak panjang sebab dia ada kaitan dengan wali Allah yang bernama Balkha. Baik. Yang kesembilan, mereka makan tulang dan kotoran binatang. Maknanya jin juga makan. Berbeza dengan malaikat, tak makan, tak kahwin, tak punya zuriat. Jin sama dengan manusia, makan, minum, kahwin, punya zuriat. Cuma bahan makanan mereka beza. Mereka makan tulang. Mereka juga makan kotoran-kotoran binatang. Hanya saja, tentu saja berbeza antara jin Islam dengan jin kafir. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang kita istinja, mencuci setelah buang air. Dilarang oleh Nabi dengan kotoran binatang, umpamanya tai lembu. Lalu kita usap pada bahagian keluarnya najis, sama ada kencing atau berak. Tak boleh. Sebab itu adalah najis. La tastanju birrausi wala bil'izam fa innaha zadu ikhwanikum minal jin. Jangan kamu istinja atau cebok dengan kotoran dan juga jangan dengan tulang, karena ia adalah makanan saudara kamu dari kalangan jin. Hadis daripada Ibnu Mas'ud yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dan Tirmizi. Hadis sahih. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau buang air di padang pasir, minta bantuan Abdullah ibnu Abbas untuk mencari batu untuk baginda istinja. Setelah diterima, lalu Nabi pilih-pilih satu daripadanya seperti batu bentuknya, tapi tai onta. Tai onta.
lalu Nabi buang. Sebab najis tidak dapat membersihkan najis. Tapi dengan batu boleh, dengan tisu boleh, dengan daun-daun kering boleh. Sebagaimana yang kita telah pelajari di dalam ilmu fiqh. Nah, yang terakhir, yang ke-10. Mereka diberi oleh Allah kodrat untuk merubah rupa makhluk kasar seperti manusia atau ular. Boleh. Kadang-kadang dalam bentuk anjing. Dengan izin Allah, mereka boleh merubah. Itu sebabnya kata Nabi, apabila rumahmu dimasuki oleh ular, suruh dia keluar dulu. Kalau dia memang daripada jelmaan jin, dia akan keluar. Tapi bila telah diberi arahan, dia tetap saja maknanya dia adalah ular yang sebenar. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat, bahagian yang terakhir. Kita ada masa lebih kurang 5 minit. Mampukah syaitan menguasai manusia? Ini satu pertanyaan. Jin yang jahat atau syaitan pada asalnya tidak mampu menguasai manusia. Pada asalnya. Tapi mengapa manusia boleh dikuasai oleh syaitan? Ini jawabannya. Ini jawabannya. Karena manusia itu lemah iman. Kalau ada iman dan tinggi tawakalnya, syaitan tak ada power untuk menguasainya. Boleh lihat surat An-Nahl ayat 99 dan 100. Innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya syaitan itu tidak ada kekuasaannya, tidak ada power terhadap orang-orang yang beriman dan orang yang bertawakal kepada Allah. Coba lihat peranan iman. Syaitan tak mampu menguasai. Syaratnya 2, iman dan tawakal. Lalu Allah yang cerita pada ayat berikut, siapa gerangan orang-orang yang dapat dikuasai oleh syaitan? Innama sultanuhu 'alal ladzina yatawallawna walladzina hum bihi musyrikun. Sesungguhnya kekuasaan syaitan itu hanya untuk orang-orang yang mengambilnya sebagai pemimpin. Maknanya, follow saja apa saja yang syaitan suruh. Ikut saja. Itu maknanya. Manusia-manusia yang jadikan syaitan itu sebagai dia punya leader, pemimpin, orang itu saja yang boleh dikuasai oleh syaitan. Dan orang-orang yang berbuat syirik. Yang kedua, orang yang selaku buat syirik. Percaya ramalan bomo, percaya ini, percaya itu. Mereka dalam cengkaman syaitan. Allah dah cerita dah. Itu sebabnya Quran diturun oleh Allah untuk dijadikan pedoman. Tapi sayangnya baca tak faham. Fahamlah, ambil pengajaranlah. Ambil beratlah apa yang Allah telah sebut di dalam Al-Quran. Ini belum lagi pada ayat yang lain. Apa kata Allah? Faqatilu awliya'a syaitan. Inna kaidai syaitani kana dha'ifa. Allahu Akbar. Oleh itu perangilah kawan-kawan syaitan itu. Perangi syaitan dan kawan-kawannya. Karena sesungguhnya tipu daya syaitan itu sangat-sangat lemah. Inna kaida syaitan kana dha'ifa. Tipu daya syaitan itu sangat lemah. Timbul pertanyaan.
Kalaulah tipu daya syaitan itu sangat lemah, mengapa manusia dapat dia kuasai? Jawab singkatnya, karena manusia tersebut lagi lemah. Bukan terletak pada besar badannya, bukan. Tidak kuat imannya, tidak kuat tawakalnya kepada Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Cuma kali ini Ustaz ingin teruskan dengan sesi tanya jawab sebab telah dikirim oleh jamaah bertanya tentang dua perkara. Kemudian kita ikuti dengan doa. Ada beberapa saudara dari jemaah dari grup ini yang meninggal dunia minta ditolong didoakan. Kita awali dengan pertanyaan. Pak Ustaz, hari ini ada dua soalan dari jamaah Masjid Damansara. Pertama, adakah qarin itu? Apakah qarin itu? Dan apa hubungannya dengan bomo? Hadirin dan hadirat, tertera dalam Al-Quran bahwa qarin itu adalah syaitan yang mengiri setiap manusia. Ini diperjelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabda baginda yang terjemahannya, pada setiap manusia ada qarin. Qarin maknanya syaitan pengiring. Jin pengiring. Sebenarnya pada asalnya juga ada malaikat pengiring. Setiap manusia kan ada malaikat pengiring. Terutama yang bertugas sebagai pencatat amalan manusia. Kemana saja manusia pergi, akan bersama. Qarin itu maknanya beriringan. Okey, kita tidak bahas tentang qarin dari kalangan malaikat. Tapi qarin yang dimaksudkan oleh Nabi, setiap manusia ada qarin, yaitu syaitan pengiring. Akhirnya membuat para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apakah Tuhan juga ada qarin?" Nabi jawab, "Ya, ada. Cuma qarin yang mengiringiku dengan kuasa Allah, dia telah memeluk Islam. Sehingga dia tidak menyuruh aku kecuali yang baik-baik sahaja." Ini memberi isyarat qarin setiap insan dari kalangan umat Muhammad adalah kafir. Yang senantiasa menyuruh manusia supaya buat maksiat. Mengapa Nabi Muhammad tidak begitu? Karena Nabi Muhammad mesti punya sifat maksum. Sebab beliau adalah role model. Beliau adalah contoh teladan yang menjadi ikutan bagi umat. Tapi umat punya qarin, semuanya jahat. Apa kaitannya dengan bomo? Hadirin dan hadirat, kadang-kadang kita pergi ke bomo. Kadang-kadang ada dari kalangan kita yang sakit pergi ke bomo. Begitu sampai ke bomo, first time kita pergi. Tapi bomo boleh cakap, "Awak tinggal di kawasan anu kan? Dan awak punya 3 orang anak kan? 1 perempuan, 2 lelaki. Betul tak awak bekerja di situ?" Kita yang datang buat first time ini heran. Hebat sungguh bomo ini. Kita kata hebat. Tapi itu semua tipu. Kata para ulama akidah,
Qarin pesakit yang datang telah beli informasi kepada Qarin Bomo. Sebentar lagi si Fulan itu yang namanya ini tinggal di sini, punya anak sekian, bekerja di situ, akan datang. Diberitahu oleh Qarin pesakit kepada Qarin Bomo. Qarin Bomo membisikkan pada Bomo. Itu sebabnya Bomo tahu. Kita pula katakan hebat. Malah sampaikan kepada kawan-kawan kita yang lain. Kalau kamu ingin jumpa Bomo yang hebat, datanglah. Alamatnya ini. Aku datang buat pertama kali, dia semuanya tahu. Lihat tuh cara syaitan menipu. Semua kita ada Qarin, dan Qarin itu jahat. Senantiasa ingin menyesatkan manusia. Okey, itu sekedar hubung kait Qarin dengan Bomo. Yang kedua, ada orang-orang Melayu yang percaya kepada saka yang mereka pusakai dari turun-temurun nenek moyang. Bagaimana kita hendak tahu apakah saka itu jin Islam atau jin kafir? Hadirin dan hadirat rahimakumullah, walaupun kita sama-sama tahu jin ada Islam, ada kafir, tapi tak ada seorang yang tahu ini jin Islam, ini jin kafir. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan manusia yang kita kenal baiknya dari segi zahirnya, yang kita percayai, pernah tak kita juga pernah dibohonginya? Padahal dia menurut pandangan kita orang baik, tapi dia tipu kita, dia bohong kita. Ada kemungkinan tak? Yes, ada kemungkinan. Apatah lagi terhadap jin yang kita tak nampak. Dia boleh saja mengaku dia Muslim. Dia boleh saja mengakui bahwa dia itu jin yang baik-baik. Itu sebabnya dalam satu hadis yang artinya, bila jin itu ingin mencelakakan awak, dari 100 perkara, 99 daripadanya yang baik-baik belaka. Sedangkan yang dia minta daripada kita satu saja. Ikut cakap aku. Ikut cakap aku. Dengan ikut cakap aku yang satu itu, semua kebaikan yang kita lakukan boleh musnah. Lihat tu jahatnya. Jadi Ustaz tidak punya otoriti nak bercakap banyak tentang saka ini sebab Ustaz bukan bomo. Cuma Ustaz hanya dapat tahu saka itu dari kata pusaka yang diperturunkan, macam pusaka diperturunkan kepada anak cucu. Lebih-lebih lagi apabila atuk atau nenek dulu suka bela jin, diberi makan, diberi sajian-sajian, ikut cakapnya. Apabila orang tersebut mati, dia tidak lari. Dia akan berpindah kepada anaknya atau cucunya atau cicitnya. Ini yang dipanggil saka. Ustaz diberitahu ada orang-orang tertentu diberi oleh Allah kelebihan untuk merawat yang disebut dengan saka. Minta maaf kalau Ustaz tidak dapat bercakap banyak sebab Ustaz bukan bidang Ustaz. Cuma sekedar garis besarnya macam itu. Wallahu a'lam. Nah, terakhir sekali kita akhiri dengan doa.
Ustaz, jemaah mohon didoakan 2 orang dari kaum kerabat jemaah yang baru meninggal dunia dalam minggu ini. Pertama, Puan Zaitun Hussein Marikan, ibu kepada saudara Ridauddin, iaitu Dino. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang kedua, Mustafa Hussein, bapa mertua kepada Datuk Jamaluddin Osman, Island Peninsula. Baik, kita doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa a'malina salihah min qira'atina al-ayatil qur'aniyah wa hudurina fi hadzal majlisil mubarak an tunazzila alaina ar-rahmah wal barakah wal maghfirah khasatan li ruhi Zaitun Hussein Marikan wa Mustafa Hussein birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami bertawasul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kami juga bertawasul kepadamu ya Allah melalui amal-amal saleh yang telah kami lakukan seperti bacaan kami ayat-ayat Quran dan kehadiran kami dalam majlis yang penuh berkat ini. Kiranya Engkau limpahkanlah kepada kami ampunan khasnya untuk arwah Zaitun Hussein Marikan dan Mustafa Hussein. Demikian juga semua arwah-arwah dari kalangan kaum kerabat kami. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa mereka, terimalah amal-amal saleh mereka, luaskanlah tempat persinggahan mereka, gantikanlah untuk mereka rumah yang lebih baik dari rumah sebelumnya. Anugerahkanlah kepada mereka ahli keluarga yang lebih baik dari ahli keluarga sebelumnya. Ya Allah, jadikanlah kubur-kubur mereka itu bagaikan taman dari taman-taman syurga. Dan janganlah Engkau jadikan kuburan-kuburan mereka bagaikan kawah-kawah dari api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.